Urwaruka rw'Uburundi igituma runezereza, mwaravuye mu vyiyumviro vy'abanyepolitike. Abanyepolitike baje politike murazokina muyizi. Kera nzi ko politike ari nziza cyane, ari ingene batunganya igihugu ku neza y'abenegihugu. Ugasanga politike abanyepolitike bakina ni politike yo kurondera kugendera ku bandi kugira wewe utere imbere. Erishe uramaze kubona umu athlète ngena akundana na perse. Harimo aba athlètes, muze muraba, ariko ariruka agiye gusimba, barakundana, bikumbira, barakundana rwose, bakajyana. Hanyuma ya burezi ikamuduza, agaca hejuru y'umugozi, agaca yita inyuma. Murazoraba aca asoma la foule ikamufashije gusimba. Mubona ko la foule rero zikasubira kwibuka ya nkoni yamuduza. Jewe niwe burya icyo nokora ca mbere, nohiga ijyaha, nkabanza nkayigwa mu nda, nkayigumbira, ntiwasimbishije. Abanyepolitike nabo rero arashaka kurondera cyane cyane arondera mu rwaruka. Urwaruka rwo muri diaspora ruriko rurakanura, mwebwe muriko murakanura. Ubu rero tuze turakanuzanya, ubonye akantu abwira uwundi, ntukavuga uti vyemejeje kubona imashini yokora iki, nahejeje kuyikora. None nawe cyo ukora ivyo iyo mashini izokoresha byagenze neza. Sasa tukuba turakubita, ndabona ngo botsinda, turakubite kugira agire ubwoba, ahejeje shaka umushinga amateka canke kuba umukuru w'igihugu. Tuvyara nyabo, arasubira kubibuka, atarondera babajama wiwe banganya imyaka, ntasubira kurondera babandi bamuduza. Politike mbi yita mbi, politike nziza muricara hamwe mwese muti: "Mbe mubona twokora iki?" Muhejeje kubibona, mugaca muvuga muti: "Turabonye ingene twotunganya igihugu kugira kibe igihugu rurangiranwa mu iterambere. Twobikora gute? Twobikora uku n'uku n'uku n'uku. Ninde twoshyira imbere kubikora?" Bati: "Ni naka." Uwo naki yatsinze, ugira politike nziza aca agaruka kuri bamwe babipangana, ati: "Reba kabo, urugamba ruratanguye, dukore bya bindi." Kugira ngo mutamutahura, jewe ivyo nakoze sinate ndabwira nti turi kumwe twese birashoboka ngo turwane rero tuje hamwe. Kandi simvuga ngo watoye n'ubutantora, abenegihugu bose barantoreye kuko nije bashize imbere. Nca ngaruka mu benegihugu ngo rero dukore rwa rugamba. Muganje hariho umunyepolitike muvuga ko politike mbi, oya, ngo twobikora yohava amanota menshi, vyiza twokuma tuba boro, tukarara ubusa, inzara ikatwica, hako bigenda neza. Ntibajyane uzobona banyegeza ifumbire ngo abenegihugu ngo batariye ngo niho bogwanya ubutegetsi. Iyo ni politike. Rero ndakunda kumugwaruka kuko mwamaze kuva muri izo vyiyumviro, muvuga muti: "Eh, muraduhenda, uzoba umushinga amateka wenyene." None nanje ntimenye mu bisanzwe ujya wamushize imbere kugira aca agaruka mukorane. Ko rero ivyo vyiyumviro bishaje bimeze uko, reka twebwe tubamenyereze abanyepolitiki, ubu tuzomenya abo dutora. Twese rero tugire urunani, umuntu agisigaye inyuma tumukwege, tumubwire tuti: "Oya, uriko uracumura, ingo tugende ku murongo." Njya mu ntaririmbya rujya ruririmba umunsi twoburana umusorera ipanga kugira ngo Imana ari umukiza atanywa akayeri, ni umusorera ipanga kweri. Rujya ruririmbo bya Yesu ni ku murongo, bya Yesu ni ku murongo. Abantu bose batoze ku murongo twese aha twotunga tugatunganirwa. Muze mugende murabe umworo, umuntu yitwa umworo, mumugendereze, muzosanga ariwe kigaba ca mbere kuri uwo mutumba. Muze murabe abakene bose mufise ku mitumba iwanyu, muzosanga arivyo bigaba vya mbere. Uvuye mu bugaba uca utera imbere. Hariho umwe muri komine Bugendana, niwe yavuze ati: "Shaka mubaze n'ababanyi bose, jewe nari umukene." Nyakuja ati: "Jewe nari kigaba gikwize vyangombwa," ngo kuko ngo niyo ngiye guca amahera y'isuku ngo ndayaronse, nacaja kuyanywesha inzoga kandi nkarara umunyu ntawuriye. Iyo mbere yakorera amahera, agacaja kunywa inzoga muhira, tuba ata munyu afise. None ubu ni gute? Ngo kuva nkanuye ngo naje sinkira umworo. Asanzwe afise inka n'ingurube zikuze indwi, afise ibitoki byiza, yarabaye umuntu muhera. Uno munsi umugore wanje yambaye agatenge. Aho yari umworo afise abana munani. N'aboro mu kubyara abana benshi n'abaruka akamigambi bafise y'iterambere. Afite abana banje kari karabaye, ntibaja kw'ishuri. None ubu umugore wa Johanna yambaye agatenge, arambaye ibirato, n'abana banje raba ubu baraja kw'ishuri. Habona akarorero nzandarabirako kuko iyo ntare ico ndayibazanira abandi muzo ko atabuye riri mu mugongo itunga rikasha. Mugagenda guhanya abagwiza bukene b'abakomisiyoneri, abo bantu atakindi bazi atari kurya amahera y'abavyirimiye. Oya, mugabo rero ndakunda muri urwaruka, urwaruka kubera gukunda igihugu. Ubu amahoro ni yose mu gihugu cyacu. Ibyo ari byo byose, atari shetani biciyemo Uburundi. Ndababarira, iyo ngiye mbona umuntu w'umwicanyi, ariko kabuja kwicanyi bukahega. Rero abakozi b'Imana muri ngaha, abapasitori, abapatiri bamaze kurengera imyaka ntibatumirwa. Muga ndabona ba masere hagira nimwigisha abantu bave mu bugito. Ibicumuro biratwica, kandi iyo ibicumuro bibaye byinshi mu bantu, Imana nayo ikirabahiga, turayishisha. Niba umuntu agifise umutima wo kwica mugenzi we, uwo muntu sinzi. None twebwe abasangiye urugamba tumeze gute? Murazi yuko ku rugamba tugira urunani. Rurya runani ni kirya mu Gifaransa bita tirailleurs. Twese turi kumwe. Amakoperative ni amabatayo, ni amapeloton, ni amakompanyi, turi kumwe mu rugamba. Nta muntu n'umwe asigara inyuma. Kubera iki? Mu rugamba arashe yocarasa abagenzi biwe. Umuntu rero yinyegeje inyuma ni mubi. Ku rugamba tugenda twese turi kumwe. Ubwo Abarundi turi kumwe, nta abo baduca inkokora. Ntiyumva ko ari bariko baraturasa inyuma. None ko twe turiko turarima, bariko bararima; ko turiko turorora, bariko barorora; ko turiko turabaza, bariko barabaza; ko turiko turabumba, bariko barabumba. Inzara ninde yababwiye ko biteza imbere igihugu? N'ubu uriko urarwanya ubukene. Ikindi nobabwira rero, umwasi umuhisha ibanga ryawe. Ubwo bukene dutegereza guhisha ibanga ryacu, kuko ubukene nabwo bumenya ibanga ryacu, rizorondera ingene buducamo. Niho hajya rero muza mubona shetani igiye muri abo bantu bakaduca inkokora kugira ngo bihebe. Ndababwire, nta ndwi 2 zirahera nabonye ubutumwa bumbwira yuko nkora cyane, ngiye kuruhuka. Ukora cyane, uraba ukuntu woruhuka, ukora amasaha makeya, urega ngo tuzohava tukuvura. Ndababwira nti: "Aho ibanga ryanyu ndarizi, ni ukugira ngo nicare sinsubire kuba umwungere, inka zice zona." Ndamwibutsa umunsi umwe nafashe ingendo zo hanze umwanya muremure, hanyuma nkaza kuduga ruguru, nsanga n'ifumbire yarase gushikira abarimyi. Ruba barashaka ko nicara, simenye ko abarimyi bicaye babuze ifumbire, babuze imbuto. Kugira sindabimenye, nicare i Bujumbura. Uwo munsi nyene bukeye naciye nduga, ngasanga abarimyi b'umuceri barase kuwubagara. Umuceri utabagaye, nta n'urushishako bari hegitari 5, nta n'urushi rw'umuceri usoroma utabagaye. Mugabo harabaye amashetani agenda mu bantu, arabigisha yuko boharamize vyaraheze, kandi kugira bicwe n'inzara bagacavuga ati: "Mukuru w'igihugu, ntuduge, kuko wohava ubona yuko batarabagara umuceri, wohava ubereka ko ataco bazokwimbura." Nico baba bashaka. Nturondero ikindi ndabahumuriza, ndababwira nti: "Noneho Imana yampaye akanya gatoyi ko gukora kuri iyi si, ituma umwanya munini wo kuruhuka. Humura rero, ndafise umwanya wo kuruhuka." Imyaka nzoruhuka ingene ingana myinshi cyane. None baje kubabwira ngo ruhuka uno munsi, nababwira nti: "Imodoka itagenda ikiga ingese mu mapine, mu ngingo z'umubiri. Mugazere nk'ubu ndiko ndagenda aha, ndiko nshiramwo amagirisi, niho ngomera. Uzumare indwi wicaye muhira, wumviriza ubunebwe ufise. Uzumare indwi wicaye muhira, uryama gusa, urya, uze wumvirize ubunebwe bukuzamwo. Ariko uzumara indwi uvuga uti: 'Je simbura akantu nkora, simbura akantu nkora,' ugaguma umeze uku, uze wumvirize ingene uhabutse." Ngira ngo bashaka yuko nzimuha cyane, babona none ubu mutwe nawo utawukoresheje ucubita igihugu. Ubu mutwe witaritse uyu, ubu ucucika ikijuju. Muga muze murabe, iyo uguma uriko urakora utuntu, uriko urakora utuntu, wiyumvira utuntu, wiyumvira, uzosanga wabaye incabwenge gikomeye cyane. Muri iyi mpeshyi iheze basoromye ibiharage by'impeshyi, babonye ngo mu bihugu duhana imbibe mu biharage birazimvye, baca bavyikorera babijanayo. Mu nyuma baca bavuga ngo ibiharage birakenye mu Burundi, inzara irakwishe, igenda mu bigure hamwe babigurisha. Ko nari nakomye induru nkabahanura, ndabwira nti: "Naho muriko murabishora, mumenye ko inda yoyo leta izobirondera. None muzoja kubigura ibyo mwabishoye, muzobigura menshi." None baragiye kubigura. Ndabwira, ubuzima bw'igihugu bumeze nk'umukino wa damu. Rero murakina damu, abantu mu kutamenya. Rero hariho abantu bazi ko gukina damu ari ubugabo. Ugaragaza avuye ko dame ari ishuri, jeu de dame ishuri. Rero jewe nk'umuntu avuga yuko akwiye kuba indongozi y'igihugu atazokina dame, je ndamubwira nti: "Nta nibyo woshobora kurongora igihugu."